Komiði blessuð og til hamingju með þessa ráðstefnu, Valdís. Þú átt heiður skilin fyrir frumkvæðið að þessu verkefni. Við það sem að ég var beðin að tala í dag er heyrn barna og hávaði. Hvað vitum við og hvað stöndum við, hvers megum við vænta af stöðinni og hvað getum við þá gert? Ég ætla að byrja á nokkrum staðreyndum og þetta verður svolítil svona staðreynda upptalning í byrjun. Einfaldar staðreyndir eins og það sem við vitum auðvitað öll að börn eru fólk sem ekki hafa náð fullum þroska. Heilinn í okkur er mótanlegur að nokkur leiti en á barnsaldri er hann mest mótanlegur og því yngri því meira. Tal sem barn á að heyra þarf að vera á talsvert miklum styrk ofan við kliðin sem í kring. Þetta mjög mikilvægt atriði að hafa í huga og það þarf að hafa miklu meiri styrk ofan við kliðin heldur fullorðnir og heyrnarskert börn þurfa að hafa röddina á meiri styrk, enn meiri styrk ofan við kliðin heldur aðrir. Hérna er ég með listan sem hún Ingibjörg var með áðan. Þarna eru hljóðstyrkur og hversu lengi við megum dvelja við viðkomandi styrk. Við skulum hafa vel í huga upp á framhaldið þarna 85 decibela styrkin sem eru hættumörkin eða viðmiðunamörkin á vinnustöðum á Íslandi. Viðmiðuna mörki þess að þurfa að nota heyrnahlífar. Þegar við erum komin í 121 decibel í styrk, þá megum við aðeins dvelja í 7,5 sekundu, eða fá sekundur, og þarna liggur, 120-125 decibel liggur sársaukaþröskuldur. Þetta skulum við hafa í huga upp á það sem ég segja á eftir. Og við, fyrir hver 3 decibel sem að styrkurinn eigst, þá helmingast sá tími sem við megum vera í hljóðstyrknum. Ég ætla aðeins að mér hefur orðið tíðrætt oft um þessa rannsók sem gerð var og að birt var 2006. Hún var mjög yfirgripsmikil í leikskólanum Reykjavíkur og var gerð á vegum vinnueftirlitsins og leikskóla Reykjavíkur eins og það hér þá. Birt meðal annars í Læknablaðinu niðurstöðurnar 2006. Þar kom ýmislegt í ljós sem mér hefur ekki fundist hafa verið nógu mikið talað og spurning af hverju. Þarna kom fram, þessi rannsókn var sem sagt gerð þannig að hún fór á stað þannig að þátt að athuga vinnu aðstöðu leikskólakennara. Hversu há borðin átt að vera og stólarnir og loftið og svona ýmislegt en hún Ágústa Guðmarsdóttir sem gerði hana, hún ákvaða að hafa hljóðmæli svona ganni með. Þegar áleiðir ansóknuna var hljóðmælirinn aðal atriði vegna þess að það var ekkert sem að starfsfólki kvartaði jafnmikið undan eins og hávaði. 60% starfsmanna talaði það sem næstu því sitt það sem þau aðalega var vandamál með. Dæmi úr rannsókninni sem við skulum hafa aðeins í huga á deild 1-2 ára barna þá er jafngildis hljóðstigi þar að segja hljóði hávaðin að jafnaði yfir daginn 87,5 decibel. Hæsti hljóðtoppur á þessari deild lítilla barna var 125 decibel. Þar eru sársaukamörk. 3 ára deild var toppurinn 119, jafngildis hljóðstigið 88,5. Á 4 ára deildinni svipað. Öll þessi dæmi eru yfir hættumörkum. Það má ekki dvelja lengur en 8 tíma á þessum stað áður nú ferði að eyðileggja heyrnina. Þeir út komin í 88,5 decibel þá er það reyndar skemur.
jafngildis hávaðinn á öllum leikskólunum. Hvernig leit hann út? Helmingur leikskólana var yfir 85 decibelum. Af hverju hefur ekki verið talað þetta? Flestir voru yfir 80 decibelum. Ég ætla að fara hérna að sýna ykkur reglugerð sem til varnir gegn álagi vegna hávaða á vinnustöðum. Það talað neðri viðmiðunarmörk og efri viðmiðunarmörk. Við neðri viðmiðunarmörk, 80 decibel, þá á atvinnurekandinn að leggja starfsmönnum til heyrnahlífar. Við efri viðbragsmörkin, 85 decibel, þá skulu starfsmenn nota heyrnahlífar. Hvernig leit jafngildisháfaðin eða jafngildisstigið út í leikskólunum? Ef að hefði verið það áhugðið að fara eftir reglugerðum og hefði verið farið eftir henni, þá áttu starfsmennirnir og ég tala nú ekki þá börnin, eins og Ingibjörg sagði áðan, þeim meiri hætta búin að nota heyrnahlífar á kennslustöðanum sínum. Og þarna kveðið á skyldur atvinnurekanda og skyldur starfsmanna að standa vörð sem sagt aðstæður og fara eftir reglugerðunum að sjálfsögðu. Meðal dvalatími íslenskra barna á leikskólum, sem að, þetta eru upplýsingar frá skóla og frístundasviði núna í ágúst, það er yfirleitt á árunum þessum 2060-10, þá keyptur dvalartími yfir 8 tímar. En raun dvalartímin svona þetta 7,5 klukkustund. 2010 er það 6,8, nú veit maður ekki hvort að þetta þróunin svo að fólk tekur börnin sín fyrir og fyrir heim eða hvort þetta tilfallandi fyrir 2010, við verðum að sjá aðeins til með það. En þarna dvelja þau þetta lengi í hljóðstigi, hugsanlega, sem að eins og 2006. Þau dvelja 7,5 klukkustund í hljóðstigi sem yfir 88 decibelum, þannig að það má bóka það í alvöru talað að einhver börn hafa orðið fyrir hávaðaskara. Ef við tökum frístundaheimilin, þá fekk ég upplýsingar það núna frá, þarna eru börn frá fyrsta til fjórða bekkjar. Í fyrsta bekk eru 94% árgangsins á frístundaheimilum og síðan fer þeim fækkandi sem þarf dvelja eftir því sem ofadregur í skólanum og þau geta dvalið þarna til kortir yfir 5 sem þýðir svona cirka að tæpa 4 tíma eftir skóla og það eru 80% skráðra sem dvelja 5 daga vikunar á frístundaheimilinu. Þegar þeirri dvelur lokið þá bætist auðvitað við íþróttastarf suma daga og íþróttasalir hafa mælst með hátt hljóðstig að jafna því. Þannig að það virðist sem yngstu börnin í Reykjavík dvelji lengst í mesta hávaðanum og þau eru viðkvæmust. Svo hef ég nú sett þarna vita hvaða áhrif opið kennslurými sem jú bæði í leikskólum og grunnskólum. Hvaða áhrif það hefur á hljóðvist, hefur það verið mælt? Svo ætla ég að sýna ykkur nokkrar svona staðreyndir sem eru erlendis frá. Það var árið 2004, þá var gerði einföld rannsókn í Gautaborg í sambandi við hefðbundna heyrnarmælingu og 7 ára börnum og 60% þeirra barna það ár sögðu að það klíndi í eyrunum og suðaði. En 7 árum áður var þessi tala 12% og þið sáuð hjá Ingibjörgu áðan þar sem að hávaðaskaði mældist, þar getum við vænst þess að suði. Og skýrsla sem unnin var í samvinni við National Institute of Public Health í Danmörku 2002 stendur, rannsóknir hafa sýnt eftirfarandi áhrif hávaða á námsgetu barna.
minni einbeitingarhæfni, minni lestrarhæfni, minni hæfni í að sjá villur, hafa minni hæfni í að leysa erfið verkefni þau að minna úthald við að spreita sig og skilaboðin eru þau að sjá til þess að heima og í skóla geti börnin stunda nám við kyrrlátar aðstæður. Sama kemur út úr skýrslu Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar að stöðug hávaðamengun truflar hugræna starfsemi, það truflar lestrarfærni, það truflar langtímaminni, það skerðir athygli og einbeitingu og skerðir heyrnræna greiningu á talmáli. Áhrif hávaða á hugrænan þroska hafa líka verið staðfest í leikskólum eða á leikskólaaldri. Og þar kemur líka fram hjá Alþjóða heilbrigðismálastofnunina mikill hávaði heima fyrir er talin eiga þátt í skerðingu á hugrænum þroska. Svo setti ég nú hérna ganni mínu rannsók sem ég sá í blaði Audio Nytt með það tímarit sænst. Það var rannsókn á 272 einstaklingum sem að höfðu leitað til sjúkrahússins Sahlgrenska í Gautaborg ef ég man það rétt og vegna suðs en þeir höfðu ekki heyrnarskerðingu. Og þetta voru svona ýmsar starfsstéttir og það kom í ljós þegar farið var að skoða starfshópana að kennarar höfðu áberandi versnandi virkni í innri hárfrumaröðinni sinni og kennarahópurinn hann hafði svipaða talgreiningu í klið og iðnaðarmannahópurinn sem að smiðir og sem að hefðu unnið á háaða sem er vinnustöðum. Þannig að segir þetta okkur ekki eitthvað stöðu mála. Við hverju getum við búist? Getum við búist við því eða erum við kannski komin þegar með? Þessi rannsókn í leikskólanum var birt 2006. Hærra hlutfall heyrnarskertra barna vegna hávaða. Erum við með hærra hlutfall barna með einbeitingarörðuleika vegna hávaða? Höfum við hærra hlutfall barna sem ekki ná tilskildum árangri skóla með skert langtímaminni, skerta athygli, skerta lestrarhæfni út af hávaða? Fáum við aukin kostnað í menntakerfinu við að aðstoða heyrnarskert börn og börn sem eiga við námsörðuleika stríða eða aukið hlutfall brottfalls nemenda úr skóla? Fáum við aukin kostnað í heilbrigðiskerfinu vegna afleiðinga af hávaða? Og svona datt mér nú aðeins í hug bara hvað með rödd barna sem stöðugt þurfa að yfirgnæfa hávaða til að ná athygli fólks sem það þarf að tala við. Hvað getum við gert? Það er rannsóknir sem að við höfum þegar í höndunum. Segja okkur af hljóðvist á dvalar og vinnustöðum barna. Það er auðvitað segja okkur það að við eigum að bregðast við bara eins og skot. Og bæta hljóðvist með almennum og sértækum ráðum. Það eru ýmis dæmi mikið hugvit í skólum þar sem að gengið hefur verið virkilega í það að bæta hljóðvist án þess að það kosti mikla peninga en stundum eru byggingarna þannig að það er ekki hægt, það dugir ekki til. Við þurfum að gera átak í að fylgjast með hljóðvist í skólum og leik- og grunnskóla barna á frístundaheimilónum, við gleymum því svolítið, í íþróttasölónum og þar sem flest yngri börnin dvelja lengstum. Við þurfum stöðugt eftirlit, ekki bara átak, heldur stöðugt eftirlit. Við þurfum að bregðast jafn óðum við niðurstöðum sem við fáum. Námsefni hávaða og hávaðavarnir þarf að verða hluti af skólastarfinu. Þetta er orðin það mikill skaðvaldur í veröldinni að við þurfum að koma þessu inn hjá börnunum snemma.
og það auðvelt að samþætta þetta öðrum námsgreinum eða flestum námsgreinum. Og svo varpa ég bara fram þeirri hugmynd hvort að ætti að einhver staðar að mynda einhvern hóp sem gæti unnið svona námsefni. Námsefni tilvíða, það til bandarískt námsefni sem hefur verið unnið af hóp sem heitir Dangerous Decibels og fleiri auðvitað til, það til norrænt efni en við þurfum endilega að koma þessu inn í kennslu fyrir börnin. Takk ykkur fyrir. Thank you.